Tātou te vi ia le atua le tamā, ma le ala pa ia. Lea ua tātou au lia mai le ni tai au fō, i lona alofa ma lona le. Ia ave ia o lo leo whatau wā. E whatanu whātu ma whawhenua. I pa ia ese ua whasotai mai le ni tai au. Ia, whamalo le whulau manuia ma le langi mamā. Whamalo le whinau. Malo fo i lo sa. Whaftai le alofo le atua leo wa tātou whesila whai ai nei i ni whesota inga ma tautia whapene. E vi ia ai le anga le leo le tātou li. I le sua fo le tamā, ma le alo, ma le anga sa. O le a tātou tāpua i atuai i le nei le tai au. Whafonga e se o whaitawina nei whai upu ma le tusalangu. E vea ma tai sauninga e le nei tai au. O e whalangulangu i le li i e whapei o le maunga o siona i lato. E le whanga e tia, ai tū mau e whangabau. O Yerusalema, ua sio ina i maunga. O le li fo'i na te siomia lona nu. E amata mai nei lama, ai o i le whapa. Awa o le to o e a mio leanga. E le tu mau lea, i le tofi o e a mio tono. Ina nei tango atu lima o e a mio tono, i se a mio leanga. Le li ia e angalele mai, i e ua angalele. Ma e ua tonu o lato loto. A o, we liwane i le anga pipi. O le alii na te tai ina i lato whatasi, ma e whai amio lea. E ia Israel, le manuia. O le a tātou vi atu i le atua i le pese se lau walu sifu, whaafitai i le atua. Oh,
tātou talo. Tātou talo le di inga o le tua. Whawhitai tele le tua I lo olofa. Whawhitai I lo wanga le lei, whawhitai lo whamahon. Whawhitai awa oe na whaia mea umalawa le langi me le nelo le langi. Ai whawhitai po'i ona o loo whaaria I o suafa. Ia winga o lo lofa ma au whaamaruianga ia te mātou le whanau o tangata. Pere nei, o suafa nei, suafa mua Jehovah Jireh, my provider. O Jehovah, o le e foa I mea lava mo I lato na e whaia, a ne ngata I lea o mea ola o au, o mea e saunia mele rei mo I mātou. Dua, Jehovah Rapha, o Jehovah o le whamalolo I o mātou mai lava. Whapena nere I o I lato o e te tonu ma whatutua I ate oe. Na e wholofola I te whamalolo I o mātou mai. Alofa mai, I mātou loa o na te lia nere I le whatutua lo alofa. Tolu, Jehovah Nissi. Jehovah Nissi is my banner. O le fu'a, o le manumanu. Ta'u le nā, o se sau o se tanga vai, o se au tau, e fo'i mai ma le manumanu, e lātou te sisi mai le fu'a. Ta'u le nā, o le fu'a o le manumanu, ia, e le ai lawa se fu'a, e ave I le atua awa o Jehovah e manumanu I mea umalawa. E le ai lawa se tupu o le neilolangi e tu mau pea. Pena fu ia satan ai manma lo per le tua pe lava ona folo mai I o ia o le fu'a o le manma lo I le langi o le fa Jehovah Shalom o le tua o ia o le file mu le tua ia o le file mu pe lava ona fetalai Yesu ina ua to so fu manma lo o oe o lo file mu te abatu ia tuto. O le ar file mu. O le ave ese le popole, ave ese le fefe. Ina I sa loto tato. I le maliu marito so fu man malo o Yesu. Lona lima, Jehovah Shammah. Lona winga, o le o Jehovah e iai lea o ia te tato. O le suafa lea sa whaingo ai Jerusalema e whapea o Shammah. Ai sea awa o lo o fio ai lea tua. Ia e whapena fo'i a te tato, folfolanga lea tua, o le wala au mai a te o te iai a te oto, o te tutu tonu a te oto, o le te lia I au e whai I tato mo le marumaru. O lona lima, ia, o lona ono, ia o Jehovah Sekinu o lona winga o Jehovah o le aniton. The Lord is our righteousness. O Jehovah o le aniton. Ia o le aniton le na fio mai ai le alo pele o Yesu. I le langi ti ngā o na mafa whasalanga na o ia te ia. Ai na ia fola o ia nate au mai le tamai mamoe o si ai le tauranga. O le tauranga na o Yesu na ia maliu to so fu man o na o lana amiton. O le amiton le ua au mai le tua ina ia tato amiton mai tato muri a Yesu tato te amiton mai. Ma lo le tu fastai la matu te talo fa muri. Ia e alofa, ia whapupula o matomata I Yosuafa po o fulfulana o oe o le atua o le amiton ina ia matou sapa vale whaatasi ma oe le amiton tusa malo fina ngar whape o na fio mai ai lo wapelo Yesu maliuti na me to so fuaman malo ina ia matou mo le ola whaava o oe e te iai pea ia te matou o oe o le fu o le manmalo
o oe le i o le atua o le filemu o oe o le whamanolo o mato mai uma o oe le atua e te saudia mele uma lava mo i lato o e whakutua i ati oe. Le tua ia vi ia oe whawhitetele la matu te talo ia matu te lia au folfolanga i ate i matou i ala i o swatha. Inga ia mawhai ona matu loa moni le winga o lo whamaoni lo whatutua. Inga ia matu loa na whatutua i ate oe ma muli i ate oe whapei lava ona folfola i Yesu. Ia le muli mai a tiaku e le hoti lava i. Le atua la matu te talo whamoni se ia e sosoan mai. Ma losi le ti Apollo le lo langinei o matu jai. Le i le mawhai e matou o le te ena o ti Apollo o wae. E ata mai le ti Apollo i a te matou. E matou te whanau i lo mana i lo poto. Inga ia e fio mai sosoani mai au mai no poto lo malama i a te matou. Inga ia mawhai ona matou loa mea tō whiti o ti Apollo e whaaleanga ai matou whato i lalo i matou. Le atu wae alo whangia mai tai o le lang o e sila fia le lang i nei on po ua matua ma losi le ti Apollo i nisi tu o le lang le di e whamole se i malua mai lo pa ia i tai o le lang tai o sa mo whamole la lue lo ngang pa ia i umatu tai inga ia latu i longa tai sa mo ia te oe le tu ai. Le tua matu te talo mo lau karisia le li ia we sida fia lau karisia o vai vainga lau karisia. O le li ia a mai le loto te ton loto fatu tua ia te matou. Inga ia matu longa sa vadi te ton ia folfulanga le li ia whapei ona e folfola ia te matou. Wa o oe o le pule o le mana o oe o le ame o tonu whapei ona e fola mai le li ie i le whaadinga lusu matasi al whai upeona le li ie o le toia fio mai i le o le Jerusalema fo le fio mai whaanua o le tatui ina ia whaola ina i lato uma o e whatutua o le ame o tonu le na o e lato uma e ame o tonu le tua whamalumole ia e sosoani mai e sele mai a ti matou a ia matou loa na taua ma whaasanga tau na ti Apollo ina ia matou lo te tele lo whaatasi mai lo poto au mai lo poto au mai le mana lo nganga ia le ni ia ti matou te tauina ai le taua masata au wa au loa ma oe matou te le mwhai e whamalumole le ni ia matou te talo mo na ia matou hainga na ia matou whanau mole ia o mai lau lava mana le ni ia lau whamanu yanga na ia matou whanau. Au wane i manu malo mai sa tani pui lato ia vi ia oi au lato kola. Ia lato doa ona whao ngaina o mea lofa o tuina ia te lato. Le ni ia tofu i matou mea lofa mai ati oi. Ia e lofa mai so soani mai ina i whapula ina mata o lau whanau ia mea lofa o e fua ina ia matu wola ai latu lona te ina latu lona sa ili oele li ie sa ili lau whaotanga sa te so soani latu a vatu tara le lei no oma ma a ina oma a misi latu lo fia maua lau whaotanga o e sila fia lau tale sila le alofa mai te so soani mai ina ia mawhai ona a vea i latou o nisi i latou te whasusu atu lo malamalama. E ola ai matou, e ola e whaavau. Ia a vea matou matanata, matou te whaia lo finangalo i Yesu, ia mawhai o na matou ola muli whaatasi ma oe. Sa mawali whaatasi ma oe whaia lo finangalo. Ia a vea i matou nisi e te sota i malo malo. Ia e ala i lau tuspai. Alo whamai. Ia whaamalama mai lau tuspa ia i lau whanau ina ia mawhai ana matou sawapangi lo finangalo ai lehe o loto tangata whamamole le ia la matou talo fesosoani mai
i lau whaanga. Sosoan mai i lau karisi. Sosoan mai i o matu ai. Ia mana lo ngamba ia le ia la matu tonu whai. La matu tano le ia lo whatari. Ona o suafa ki riso matu o le pala o nei. Amen. Now, in relation to that, I wish to tell you a little story that happened to me when I was very young inside. Who has had a pet dog? Now, I'm sure most young boys and girls love to have pets. In my case, it was a pet dog. I will always remember this dog because at the time I always wanted a dog. My uncle had a dog that had pups, and then I was the first one to see the pups, well, along with my cousins. So I said I wanted a pup, and there were 6 little pups, and I picked the best looking one. Anyhow, I said to my uncle, when they're a little bit bigger, I'll come and get this beautiful puppy. As it turned out, I went to see my uncle, excited to get my little pup. When I got there was only one little pup left. Everyone else has been there and taken and chosen the one that I chose. And even the one that was better than the one that I eventually got. In other words, I got the ugly little puppy. The ugliest looking puppy out of all of them. And then my uncle said, oh, come, there's only one left. In my mind, I thought it was the one that I chose. However, it was the smallest, the sickest looking puppy out of the whole 6 of them. However, I looked at it and I thought, how I wished it was the one that I chose. My uncle said, that's all I've got left. I'm sorry. So it's your choice. Take it or leave it. And I thought to myself, I don't feel excited looking at a sick looking puppy. However, I thought, poor thing. Maybe someone else can take it. As I said to my uncle, no, uncle, I'll leave it. My uncle picked up the little puppy and started walking down to the beach. And I said, where are you going? He said, I'm going to feed it to the fish. Anyway, I said, no, look, I'll take it. I'll take it. And so the story goes. I took this mangy looking, sick looking puppy without much fur, took it home and cared for it and looked after it. But you know what? The other 5 pups were taken by people nearby. Apparently, my cousin actually told one of the people that took the best looking puppy that I had already picked this little one. But they took it anyway. But here's the important part of the story. After 6 months of caring for this little mangy looking, furless puppy, it started to recover. The fur on this puppy started to grow and looking silky. It started looking ever so beautiful. And everywhere I went, this little puppy followed. And it became a very important bond. The funny thing about it, 8 months since I took this puppy,
Everybody that took all the other pups were so scared of my puppy because it grew up to be a very loyal dog and a very nice looking dog. One of the people that took the one that I picked, he was so scared going past our house because my puppy was so vicious. It would not allow anything to come into our yard without letting us go. It became the most loyal dog, the most loving dog, the most beautiful dog. And it became the envy of those that took the other 5 pups. I will never forget my uncle saying to me about this mangy looking dog, little puppy. Well, that's all we've got now. You take it or leave it. At first, I chose to leave it. But in seeing what was going to happen, I chose to take it. And it became one of the most memorable pet in my whole life. Many people will tell the story of the most loyal dog. When we go to church, he comes to church. He sits outside. When church finished, we walk home, he follows. And anyone that should wish to do any harm, he would stand up and protection mode kicks in. Whenever you should choose, whether you take it or leave it, consider your options. Know for sure that you will do it good. Make use of what you have. Coming up to Christmas, it's supposed to be the happiest time. However, as we approach Christmas, let's have a positive frame of mind, looking forward. Put behind what we've gone through and focus on all that's positive. Choose to take it. Choose to make the best of it. Choose to embrace it and enjoy it. And all that we look forward to, give praise unto God for His guidance and His protection in your life and mine. God bless you, children. O le whaitawina o le awhiompa ia le tua. O le amo mai lea i le tusi o mātaio. Mātaio mta upu e lua sifuru mani lima. Whaitau mai le whai upu e sifuru mani wha, se i o le whai upu e tōru sifuru. Whaafonga e se i o whaitawina. E whapei o le tangata fo i nā malanga. Ua wala au i ana au auna. O na tui nā tuai lea e ia o ana mea ia te lato. Ua watu e ia tā le ni e lima i le tasi. Ai rua a le tasi. Ai tasi i le tasi. Ua whaatatau i le mea ua mawhai ai e le tangata. O nā alu roa lea o ia i lana malanga. O nā alu ai lea o le na iai tā le ni e lima. Ua whaatau atu ai ma mau mai fo i isi tā le ni e lima. Ua whapea fo i o le na iai tā le ni e lua. Ua mau ai fo i e ia le tasi lua. A o le na iai le tasi. Ua alu ma eli i le ele ele. Ua nā ai a rio i lo nari, a lo nari. Ua mawai po e tele, o na sauai lea o le alii, o ia au au. Ua whaamasino i ana mea o ia te lato. O na sauai lea, o le ua iai tā le ni lima. Ua au mai isi tā le ni lima. Ua whapea mai leli ie. Na etu ina mai i a te au tā le ni lima. Whautau, ua o mawai isi tā le ni lima. Ona whai atu ai lea o lona alii i a te ia, ua le lei ia.
le au na le ma le whamaoni. Ua e whamaoni nei mea i titi. O te tōwhia oe e pule i mea e tele. Ina hauru whare maia i le fia o rowari. Ua sau hoi le ua iai tā le ni e rua. Ua whapea mai le li i. Ne tuina mai i a te au tā le ni e rua. Whauta ua o mauai isi tā le ni e rua. Ona whai atu ai lea o lona ali i a te ia. Ua le le ia. Le au na le le ia. Ma le whamaoni. Ua e whamaoni i nai mea i titi. O te tōwhia oe e pule i mea e tele. I nā uru whare maia i le fia o rowari. Ua sau fo'i le ua iai tā leni e tasi. Ua whapea mai le li ie na oi loa oe o le tangata whaingatā. Ua e sele i le mea e tele i ruru i nā aisaitu. Ua e whaapoto fo'i i le mea e tele i whaatapea pei nā i mea. Ona o whewhea i lea o te alu ma o nā lau tā leni i le ele whauta o lau mea lea. Ona tali atu ai lea o lona li i o whapea atu i a te ia. Le au na lea ngai. Ma le pai e. Ua e iloa o te sele i le mea na o le lulu i nai saitu. O te whaapoto fo'i i le mea na o le whaatapea pei nai mea. O lea e te tau ai pe ana e tui na atu lau a rio i e whaatau tupe. O ua o sau, o na o mauai lea o lau mea malona tau. O le nei, i o tau whao le tā leni na i a te ia. Ma avatu i le ua iai tā leni e se fu. O wā, o se ua iai ni mea. E fua ina atu i a te ia. E a tiri tele ai ana mea. A o le ua le ai ni mea. E whaoa le mea ua iai. I o tau tulia fo'i i le au na le au ngā i le pou yuli i whafu. E iai le tau whaitangi au e ma le lili bau ni fu. Ia whamanu mai le atua i le whaitawina o le nā maia. O le launga i le suafu le tamā ma le anu ma le apa. O le utala o le tatou taupu le taeao e whapea. A le whaongaina na te ave seina. A le whaongaina na te ave seina. O se wheau mo tatou le ni taeao. O le amaua mai lea i le tusi o mātaio. Taupu e luas fumalima. A ronu whai pua sumalwha. E o atu le whai pua tolu sukuru whapeo na sa tatou. O i o loo, whaaua winai lea o onga ma lapata inga Yesu i o na so. Mai lato uma na muli i a te ia. A o le toe a thio ai o ia i le lapa. Wa whailoa mai fo'i e Yesu i whata oto. E le mai loa e se tangata le umi o le taimi. E toe se ai o ia mai le lalolane. O le ala lea o lona tuina mai o tiute mga luenga tau ave. E whaau au inai e tangata whatuatua ma e o taliton moni a te ia. E whaatau nuku ma whai a lona whina ngalo le lalolane. Ina nei whaapea se fasili. E iai se tangata e le tali tonu moni. O le tali, o lo ta ua e Yesu i lana whata oto whapei o na sa tatou whalongolongo iai i le aso sa o tuana i atu. I le tusi a mātaio e whatatau i tau pou e to se fu. Whamai Yesu e to lima e poto
mata mai. A o le isi to lima e valea. Ia. O ai o tātou e fia ta ua o ia o le tau kuvalea. O le ala lea e te tau ai o na ngānuru e pēa tangata uma. Ina ia lava sa uni le tangata e au auna ma whātotua moni i le tua. Ai sea, ina ia maua le taui mai le tua le tamaa. Le oli sanga lea i le malo i le langi whaatasi mai ia. E whaavau lava. Au tau pōwa lea ia e te eina e le li. Ma tutuli ese atu i le pōmiu. Ona e le tali tonu moni, le lava sa uni fo'i i la tau, mo le awhio mai o le whaato a whaianga. O le tala lana, o to mai le vai aso o tuana i atu. A o le whata oto pe ona tusia e mātai o mo le aso sa nei. O le pule o tāleni, o se tangata maumea o ia. Ona o le a whai malanga atu o ia e no ngau. Ona ia tui nai lea o le pule i ana au auna. La tau te tausia ma whatau nuina ngā ruenga ma le whina ngalo le li. O ia avatu e 5 tāleni i le tasi. Ai lua tāleni i le tasi. Ma le tasi i le tasi. O le au whai o tāleni. Sa fuafuaina i le mea e mawhai e le tangata. O tatonu, o tatou malama uma e le whataroto. O le pule o tāleni o Iesu lea. O tāleni o mea lofa le atua o le angapa ia lea. O au auna o le au whainga ruenga ma le kālesia lea. O au auna whatua tuaina mausiu sta o i lātou ia e sao atu i le malo i le langi. A o le au auna pai le. Ma le le whatua tuaina o le tangata anga lea, e leo si usta i pe tali tonu moni fo'i i le li i malona whina ngara. E aona tatou malama i le ano moni ma le tāua o le nei whata oto ua whaamatalaina i Iesu i le tusia mātai. O e whatotoa moni mausi usta i le li. E maua e la tau whamanianga mai lele. A o e le usi ta, ma le le whatuatua i lele. Talo whae a te la tau. Ma le whae unga la tau te sele ina. Ona o la tau whiwhiri. O lea ua whae loa mai e Iesu i whata oto. Mea ole atu tupu ma o mai i tangata uma o le lara. O le tusi mātai o mta upo e luas fumar wha. A olo na fuai upu e se fulu. Na whetalai a Iesu e whapea. O na po ia e tausua i ai tangata e toa tele. Ma whaalata le tasi i le tasi. Ma feitanga i le tasi. Ma le fuai po e sfuru marirua whapea. E maalili fo'i i le alofa. O le toa tele o tangata. O le a tupu tele o le a mio le apa. O nei polo inga pe ona fetalai i a Iesu. E te tau ona tātou mātāla i ai. A wā tātou te iloa ai le tāua tele o le filifilinga
ma le usi tai i le li. Sila fo'i, i mea o lo tutupu i le larolangi nei o le po. I le feita ngai ma le fitaua. Ua le mautonu le toa tele. O ai sa o ai se. Ia, a tonu. Ua tau fōlinga mai. O lea ua tau wali ale mai. O le manatu. A tonu o lo ua lata mai le toia fio mai o le li. O na o mea ia o lo ua tutupu i le larolangi. Ma fe ese a iwa. Ia o te leo fai atu o mea ua o iloa le ai. A ua whafōlinga mai o lea ua ali ale mai. Ai ao na tātou whatotua. Ma tātou whalongolongo. Ma whalangolango i lea whiompa ia le atua. E maua mai ai lo tātou sosoai. Sila ane i le tusi a mātaio. Mātaio mta upo e rosu fumalwha. Ar whai upo e fumaltoro. Ua whetalai atu Iesu e whapea. A o le tu maupea se ia o i le i unga. E whaola i nai o ia. O lona winga. O le e lotu tele. Ma tu maupea lona whatuatua moni i le tua. E o atu i le i unga. E whaola i nai o ia. E ese le tāua, ma le whaamaro si au, o le whetalainga le a Iesu. E whaanga e tia ai le anganga, ma le loto toa e tū maupea i le upumoni, alo tātou li. O ai lava, e o so whaina, pe lui na fo'i i tātou. E ao ni tātou, au na whaamaoni, ma le whatotua moni. Ia tū maupea, le whawae o lo whatotua ma lo whatotua, ia fionga pa ia le tu. E mau ai le ola e whapapau, tasi mai. O le tusi e Ioane, ma tā upo e sfumalwha, fwoi upo e ono. Ua whetalai atu Iesu i ato mai whapea. O au nei le ala, ma le upumoni ma le ola. E le alu atu lava se tasi i le tamaa. Pe a leu i mai ia tea. A le whaonga ina, ta leni a le li. E toe o fio mai o ia, e ave e se atu ana tale. Ma avatu i se na te whaonga te tauina. Ia i le nei aso, e ao na tātou mānatunatu ma tātou mawhauwhau lotu. I le tā ua o whata oto a Iesu. O lo wa oe, a o ina ai tātou. Ina ia tātou mātala. Tu salamu, se lau suku mare i waru whai upoe. Se lau mare lima, e whapea. O laua fionga o le suru lea i o wai. Ma le malama i lo wala. O le upumoni lawa. Tātou te le mawhai o na whai le fina ngalo o le li. Vanga nā wai e tātou le ngapa ia o le li. Amen. A le whaonga ina. Nate avese. Ua tātou sila fia uma. I le aso sili o na tā ua i le kale se kersia. O le fio ifo o le agapa ia o le li. I le aso Pentekoso i lungo so o Iesu. Tātou manatua. Sa pala ai ma fefefe i lato ma la lafi. Ai ina ua a fio ifo o le agapa ia o le li. I lunga ia te lato.
na whaatoa mawhai ai o na lato o atu. I turi manu e whao le larolangi, ma le tala le lei o le whao le tanga. A wae le mawhai ai le tangata o na whaatinoina ngā ruenga le li. E au noa ma le whaatasi mai o rona mai. So te tangata lava e whinau matu morele. Ia tātou whaongaina langa whiupai. E le o le ata mai whare tangata. A o le ata mai mai le li. Ia. I le nei tai au. Tau na ia whaamana malama atili le ngapa ia o le li. I lana whi au mo tātou uma i le nei tai au. Amen. O le a tātou whae uli nei sa menga. I le pese e tolu se lau iwa sifu. Tolu se lau iwa sifu le pese tātou whae wai. Mate o ma Yesu. Mateo, Yesu,
Ia, o le whamoe ina ia tau lau le tātou whainga malanga. I le malo i le langi whaatasi ma le tātou ani. Ia le nei taimi, ia. O le a tātou whai. Tātou tala. Lea tua mamanai. Mātou te whaafitai aro alo whamaruanga le lei. Lea ua mātou tau nuk mai le mātou whainga malanga i le nei aso ma le nei tula. Mātou te whaafo i le whaafitai atu ai. Ia lea li e ua. Ma e anga ruenga le tagata. E mātou te talo. Ia whaamara malama mai lo wanganga i ati mātou. Whaasinu ma whaatonu i ati mātou. Ila ia mātou whaia lo whilangalo ai leo mātou. E tua te maa te tai mai mātou wanganga. Whaafo i sia mai le leanga. Ina ia mātou mapu i le while mū i ati oe. I le tausinga alo hapa ia i ati mātou. Talo lele tua. O le a mātou tua. Ia whapea o nei malanga whaatasi mai mātou. Mua au muri au lau whio i mātou whiuia ingo. Ai maise o whemalanga i. Ina ia vi ia oe no mātou tua e whamabau lama. Ma mai o mātou runga ma le manuia. Ma le alofa tū noa oe le tua le tamā. Ma le file mua Jesu ke riso lo walpele. A toa ma le mafutanga pea, ma loa ngapa ia. A matatu nei se i o e le whapapau lama. Amen.